Дойду историятыгар таас чоҕунан биллибит Сангартан биһиги көрдөрөр-иһитиннэрэр национальнай компаниябыт бу эфирдэрин салгыы ыытар. Бу билигин мин тутан турар көһөҥө таас чоҕум оччолорго промышленность саамай киэн туттуута тирэҕэ этэ. Сангар шахтатыгар оччолорго үлэлээн ааспыт дойду чулуулара, үлэ гвардеецтара, пятилетка маяктара, икки чулуу киһи бу Сангар шахтатыгар үлэлээн оннооҕор социалистическай үлэ геройдара буолбуттара. Кинилэр боруонса мөссүөннэрэ Леонтий Горбунов итиэннэ Петр Кочнев. Сангар историятын номох буолбут историятыгар кинилэр ааттара үйэ саас тухары бу история дьоһун кэрдиис кэмэ буолан аастылар. Бүгүн биһиги Сангар историятын кэпсиир музей тэрийээччилэртэн биирдэстэрэ Маргарита Ионовна Охлопкованы кытта бу музей итиэннэ Сангар шахтатын төрүттэммит үтүө дьонун историятын тула кэпсэтэбит. Үтүө күнүнэн күндү Саха сирин олохтоохторо! Эйиэхэ Кэбээйи улууһун кииниттэн Сангаар бөһүөлэгиттэн итии-истиҥ эҕэрдэ! Бүгүн эһиги биһиги Сангаарбыт историятын кэрэһэлиир музейыгар ыалдьыттыыгыт. Эһи билигин көрөҕүт биһи киэн туттар Леонтий Горбунов диэн үлэ геройа шахтербут бу киниэхэ бэриллибит наградной киитэлэ уонна бу кини олоҕун кэрэһэлиир истиэндэтэ. Бу киһи бэйэтэ биһиэхэ Иркутскай куораттан көһөн кэлэн шахтаҕа үлэлээбитэ уонна манна оҕолоро, сиэннэрэ бары олохсуйан олорбуттара. Ону тэҥэ Саха сириттэн Өлүөхүмэ Нөөрүктээйиттэн биһиги киэн туттуубут буолбут Петр Кочнев эмиэ социалистическай үлэ геройа буолбута. Кини дьоно-сэргэнэ бу манна олохсуйбут эмиэ шахтаны кытта ситимнээх дьон. Аха, Петр Кочнев манна алта саастааҕар көһөн кэлбитэ, ийэтэ шахтаҕа үлэлээбитэ, кини биһиги Сангаарбыт школатыгар үөрэммитэ, ол иһин биһиги кинини олохтоох Сангаар шахтера диэн ааттыыбыт. Кини манна кэргэнэ, оҕолоро эмиэ шахтаҕа үлэлээбиттэрэ уонна сиэннэрэ эмиэ манна олохсуйаннар, дьиэлэрэ-уоттара манна баар. Кини буоллаҕына бу Леонтий Герасимов үөрэнээччитэ уонна бэйэтэ сахаттан бу бастакы тахсыбыт шахтер буолар. Хэттун сылларга кини Москва улахан Кремль саалатыгар дьиҥнээх оччолорго киниэхэ анаан метр 72 уһуннаах анал хара кители кэтэннэр кини Сэбиэскэй Союз оччолорго социалистическай үлэ геройа буолбутун туоһулуур бу кителин биһиги манна көрөбүт. Дьэ, онтон Маргарита Ивановна, кэпсиир буоллахха, оччолорго Сангар аан бастаан тэриллиитигэр кини бу бараахтартан, оччолорго саҥа барытын саҕалааһын хитинник тутуллан саҕаламмыт эбит буоллаҕына, дьэ, ити историята туохха олоҕурарый? Кимнээх үлэлээбиттэрий? Сангар 1928 сыллаахтан бастакы бараактартан уонна буоллаҕына кыракый мас дьиэлэртэн саҕаланан баран, бу сайдыы кэрдиис кэмэ улаатан, элбэх таас этээстээх дьиэлэргэ кубулуйбута. Ону бу билигин биһиги элбэх көлүөнэ шахтердарбыт, үлэ ветераннарынан киэн туттабыт. Кинилэр бу олорон ааспыт историялара барыта манна түбүллэн, эһи билигин көрөҕүт бу хаартыскаларга. Дьэ, Маргарита Ионовна, ылан көрдөххө, оччолорго Сангар үйэ аҥара анараа өттүгэр тутуллубут эбит буоллаҕына, билигин бу үлэлээбит кэмин устата 14 тыһыынча олохтоох манна үлэлээн, бэйэтин историятын хаалларан барбыта. Биһиги биир киэн туттуубут оччолорго бу шахтаҕа үлэлээбит кинилэр илдьэ сылдьыбыт, үлэҕэ туттубут. Оннооҕор рудниктан үөһээ сири кытта кэпсэтэр аппараттара баар эбит. Аха, бу аллара рудникка сылдьар шахтердары кытта үөһээҥҥи специалистэр кэпсэтэр бу телефоннай аппараттара буолар. Оччолорго чахчы даҕаны бу киһи сөҕөр, махтайар, оннооҕор рудник анныгар бу взрыв оҥорор тэриллэрин эмиэ манна хаалларан барбыттар эбит дии. Маннык бу маллары кинилэр була бу сүгэ сылдьаллар эбит. Бу каска уонна фонарик уонна былаана бу маннык бу пропаннаах туохтарын. Ону бу көрдөххө ыарахан баҕайы. Шахтердар ону маннык күнү быһа сылдьа сылдьаллар эбит. Биһиги дьэ аҕаларбыт, эһэлэрбит оччотооҕу бу үлэлээн ааспыт кэмнэрин шахта историятыгар көрөбүт. Бүгүн манна дьэ кэпсиир эбит буоллахха, сыалай дьиэ кэргэнинэн бүтүн династиянан үлэлээбит дьон аата дьоһуннук умнуллубакка ааттанар. Аха, биһи бүгүн киэн туттан ааттыыбыт Привалихиннар. Седыхтар, Рудыхтар, Юговтар династияларын, ону тэҥэ сахалартан тахсыбыт Сыпандиннар, Беленковтар уонна манна биһиэхэ өссө ыҥырыллан кэлбит саха шахтер дьахталларынан киэн туттарабыт. Ол курдук Намтан Колмогорова Акулина Николаевна, Каракатаева Акулина Андреевна эмиэ бу ыарахан үлэҕэ чох хостооһунугар үлэлээбиттэр. Оччолорго Сэбиэскэй Союзка шахтердар барахсаттар оннооҕор сэрии буола турар кэмигэр үлэлэрин тохтоппотохтор. Оччолорго 1943 сыллаахха бу манна Шангар руднигар улахан саахал тахсан сүүрбэччэ киһи суорума суолламмыт дьикти, этэргэ дылы, кэлин историяҕа арыллан хаалбыт түгэн эмиэ баар. Кырдьыга да оннук биһиги шахтердарбыт аан бастакыннан уже атырдьах ыйын түөрдөн биир сылга сэриигэ ыҥырыллан барбыттара. Ол иһин кинилэр оннуларыгар кырдьаҕастар, дьахталлар уонна оҕолор үлэлии барбыттара. Ол курдук биһи билэрбитинэн 1943 сыллаахха бэс ыйын икки күнүгэр шахтаҕа Стольна диэн учаастакка дэлби тэптэрии буолбутугар биир смена дьоно бары суорума суолламмыттара. Ол памятнига билигин шахтердарга аналлаах памятникка 20 киһи аата суруллан турар. Онно икки 16 саастаах оҕо уонна Намтан үлэлии кэлбит Эверстова Мария Егоровна диэн дьахтар баар эбит. Дьэ, ити курдук, бэрт дьоһуннаахтык үлэлээн Сангар шахтата оччолорго промышленность атаҕар туруутугар төһүү күүс буолбута. Өссө оччолорго сэбиэскэй былаас саҕана Владимир Ильич Ленин промышленность килиэбэ бу таас чох диэн ааттаабыта. Оттон ити Сангар шахтата бэйэтин хаачыстыбатынан аан дойдуга биир бастыҥнар кэккэлэригэр сылдьар. Маргарита Егоровна, Сандар шахтатыгар өссө Сэбиэскэй Союз дьоруойун аата дьоһуннук суруллар. Сангар шахтатыгар аһа бии биир кэн туттар киһибит Зельберлин Александр Павлович Советский Союз геройа. Кини биһиги шахтабытыгар Волгоградскай областан 1946 сыллаахха үлэлии кэлбит кэргэнинээн уонна манна кэлэн баран кини суох буолбутун кэннэ оҕолор краеведческай поисковай группа оҕолоро 1985 сыллаахха биирдэ буланнар бу кини аатын үйэтитии үлэтэ баран биһиги Волгоградскай областка бар аймахтарын кытта билсэммит видео звоногунан билсэбит кинилэри кытары. Өссө биир бу киэн туттуу эһиги бу чинчийэр үлэни ыытар оҕолоргут Сангаарга кэлэн олохсуйбут дьону ити финнэр буоллун өссө латыштар манна кэлэннэр олохсуйбут устуоруйаларын үйэтитэллэр. Дьэ кимнээх этилэрий? Бүтүн дьиэ кэргэнинэн кэлэн үлэлээбит кэмнэрэ баар. Биһиэхэ 1942 сыллаахха ахсынньы алтынньы ыйга Бу Сангаарга икки сүүсчэкэ финнар, литовецтар уонна эстонецтар дьиэ кэргэттэрин аҕалтаабыттара. Ол муннугар кэлэн турабыт. Ол муннугар аһа кэлэн турабыт. Уонна билигин былааны балар семьялара манна уже 14 ыал олохсуйаннар эһэ, эбэ, хос сиэн буолан манна Сангаарга тэнийэн олороллор. Ол курдук манна баар Тукия, Рынту, Штрес, шерсть диэн семьялар. Дьэ, ити курдук Сангаар шахтата оччолорго үлэлээн, хамсаан ааспыт кэмин кэрэһэлээн, бу устуоруйа билигин өссө үйэлээх кэмин биһиги билиэхпит. 2028 сылга Сангаар шахтата тэриллибитэ 100 сыла. Алгыы биһиги бу биһиги бу Кэбээйи улууһун социальный вопроска солбуйааччыта ытыктабыллаах бу өр кэмҥэ социальнай харалтаҕа хайдах үлэ барыахтааҕын, инникитин Сангаар итиэннэ Кэбээйи улууһун сайдыыта хайдах буолуохтааҕын Анна Петровна Попованы кытта кэпсэтэбит. Дьэ, бу биһиги көрөр оччотооҕу хаартыскаларбытыгар киэн туттуу кимнээх буолалларый? Үтүө күнүнэн, оттон биллэрин курдук, Сангаар бөһүөлэгэ аан бастаан Саха сиригэр таас чох хостоммутун кэннэ сайдыыны ылбыта. Онон биһи киэҥ туттар дьоннорбут диэн үлэ дьоруойдара буолаллар. Өр сылларга шахтаҕа үлэлээбит дьоннорбут. Бу билигин музейга Маргарита Ионовна эмиэ кэпсээтэ дии. Ону таһынан урукку сэбиэскэй кэмҥэ Сангаар бөһүөлэгин олохтоохторо 15 тыһыынчаҕа диэри баар буоллахтарына, бүгүҥҥү туругунан 3700-тэн элбэх киһи буолан олоробут. Дьэ, ити дьон барыта билигин национальнай бырайыак олоххо киириитинэн үөрэҕириигэ, доруобуйа харыстабылыгар чахчы улахан далааһыннаах үлэни ыыталлар. Соторутааҕыта манна поликлиника, сотору спорт комплекса уонна оскуола тутуллуоҕа. Дьэ, кэпсиир эбит буоллахха, Билигин Анна Петровна бу Сангаар бөһүөлэгэ оччолорго шахтаннан эрэ биллибит буоллаҕына, бу кэмҥэ үлэ гвардеецтарынан, үлэҕэ бастыҥ уонна култуураҕа, спортка бастыҥнарынан биллэллэр. Аха, ото ол бу туох биһи киэҥ туттар дьоннорбут диэн биһи первую очередь краеведтарбыт буолаллар. Никифор Дмитриевич Терехов аан бастакы Сангар историятын туһунан кинигэ таһаарбыта. Былырыын иккис тома тахсыбыта. 1956 сылга диэри Сангар историята бу Саха сиригэр аан бастаан таас чох хостонуутун туһунан кэпсээбитэ. Онно, конечно же, манна биһиэхэ Уопсайынан Кэбээйи улууһун олохтоохторо республика киэҥник биллэр учуонайдар, быраастар, наука уонна искусство деятеллэрэ бааллар диэххэ наада. Бу Кэбээйи улууһун историятын үйэтитиигэ Роза Андреевна Иванова курдук чулуканнаах дьон үйэтитии үлэтигэр улахан далааһыннаах, киэҥ хоһоонноох наукаҕа тэрийбит үлэни ыыппыттара. Өссө оччолорго кинилэр бу таас чох историятын үөрэтиигэ Кубаҕа айаннаан испит Атлантическай океантан оччолорго ити биэһинис алтыаны сылларга Сангар диэн ааттаах улахан борохуот, итинник ааттаах соҕотох борохуотка телеграмма ыыппыттарын эмиэ эһиги чинчийээччилэргит булан тураллар. Билигин биһиги кэлэн турабыт бу уопсастыбаннай түмсүүлэр итиэннэ холбоһуктар үлэлэрин кэпсиир бу эркиҥҥэ. Бүгүн кулун тутар 25 күнэ Россияҕа культура үлэһиттэрин күнэ буолар. Онон биир идэлээхтэрбитин, барыларын культура үлэһиттэрин, ветераннарын итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Бу общественнай тэрилтэлэр уонна художественная самодеятельностар, народный коллективтар үчүгэй баайдык үлэлии сылдьаллар. Сангаар бөһүөлэгэр даҕаны Кэбээйи улууһугар уопсайынан Быйыл 26 сылга биһиэхэ Кэбээйи улууһугар аан бастакытын маннык улахан республиканскай тэрээһин ыытыллар. Ол курдук Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэ сылдьабыт. Народнай коллективтарбыт үчүгэй бай спектакльлары туруора сылдьаллар. Олоҥхоҕо бигэргэтэн бэйэбит Кэбээйибит олоҥхотугар ону таһынан культура үлэһиттэрэ туох баар саамай талааннарын көрдөрө таарыйа диир курдук ырыа бөҕөтүн суруйан, ырыа, хоһоон, айаннар үчүгэй бай номердары бэлэмнии сылдьабыт. Ону барытын сайын Кэбээйи бөһүөлэгэр кэллэххитинэ көрүөххүтүн сөп. Оттон ангыскы нэдиэлэҕэ Куоҕас Уйбаан олоҥхотугар олоҕурбут бу Кэбээйи улууһун биир биллиилээх олоҥхоһутугар кини аатын 100 сылынан үйэтитэн тулан куйуур улахан күрэҕэ ыытыллыаҕа. Оттон Анна Петровна дьэ ылан көрөр эбит буоллахха бу Кэбээйи олоҥхото ыытыллыытыгар улуус дьоно олус түмсүүлээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Ити тула. Оннук оттон кырдьаҕастартан эппэдэр кып-кырачаан кэскиллээх оҕолорбутуттан саҕалаан үлэ бөҕөтө бара турар. Хас биирдии киһи, хас нэһилиэк аайы түмсэн араас оҥоһуктары оҥорон, олбохтору, таҥастары тигэн, эппитим курдук улахан бай массовай мероприятие буолар буоллаа диэн бастакытын биһиэхэ. Онно ол эмиэ бэлэмнэнэ сылдьабыт, постановкаларбытын бэлэмниибит, ырыабытын, үҥкүүбүтүн, хоһооммутун, сурукпутун, бичикпитин, кинигэлэрбитин бэчээккэ бэлэмнии сылдьабыт. Онтон Ылан көрөбүт буолла хоһутуртааҕыта научно-практическая конференция буолла. Итиннэ тирэҕирбит, улахан бу наукаҕа тирэҕирбит, олоҥхоҕо аналлаах үлэлэр салгыы республика таһымыгар тахсыахтара. Анна Петровна бу булуохтаах Кэбээйи олоҥхотун ыһыаҕын көрсөм, Дьокуускайга эмиэ улахан тэрээһиннэр буолаллар. Кэлэр нэдиэлэҕэ эмиэ улахан холбоһуктаах концерт буолуо. Оттон Кэбээйи олохтоохторо эрэ буолбакка, биир дойдулаахтарбыт, Дьокуускай куоракка олорор биир дойдулаахтарбыт эмиэ олоҥхо ыһыаҕар бэйэлэрин кылааттарын киллэрээри, дойдуларын олоҕун-дьаһаҕын сырдатаары эмиэ үлэлии-хамсыы сылдьаллар диэххэ наада. Ол курдук, кулун муус устар 11 күнүгэр Государственнай циркаҕа улахан Кэбээйилэр концертара буолар. Билэргит курдук, Кэбээйиттэн төрүттээх элбэх бу суруйааччы да бол суруйааччылар, ырыаһыттар, эстрада артистара бааллар. Онон, баһаалыста, эмиэ куорат олохтоохторун барыларын ыҥырабыт. Муус устар 11 күнүгэр Государственнай Саха циркатыгар биһи концерпитигэр кэлэн сылдьыҥ ыалдьыттааҥ, дуоһуйа астына сынньаныҥ диэхпин баҕарабын. Онно оттон биһиги землячестволарбыт, Дьокуускай куоракка олорор биир дойдулаахтарбыт сүрдээх улахан үлэ ыыта сылдьаллар диэхпин баҕарабын. Бу Кэбээйи улууһун олоҕун-дьаһаҕын сырдатыы эрэ буолбакка, билигин бу үп-харчы мунньарга, конкурстарга, дьону түмэргэ, араас түһүлгэлэргэ хайдах үлэ барыахтааҕын эмиэ үлэлии сылдьабыт бары бииргэ. Онон эмиэ биир дойдулаахпытыгар махтаныам этэ. Дьэ, ити курдук бу Кэбээйи олоҥхоһуттара кэнники кэмҥэ киэҥник республикаҕа биллэр буолулар. Ылан көрөрбүт буоллахха, оччолорго Анимпадис Сопрона бэйэтин ити куоратчыт диэн сэһэнигэр хуруйбут биир прототипа бу Муоһаан Уйбаан диэн эмиэ олоҥхоһут киһи аҕата буолар эбит. Итинник дьикти түгэннэр бу историяны олоҥхону үөрэтиинэн тахсан кэлэн дьону олус сэргэхсэттилэр. Быйыл өссө эһиэхэ Кэбээйи улууһугар үөрэҕирии тэриллибитэ 100 сыла. Үөрэҕирии тэриллибитэ Кэбээйи улууһугар 100 сыла буолар. Кэбээйи орто оскуолата төрүттэммитэ 100 сылынан сибээстээн ол туох тэрээһиннэр буолаллар. Уонна быйыл оттон үлэ ветера педагогическай үлэ ветераннарын мунньан эмиэ бэйэбит дьоннорбутугар аналлаах үчүгэй баай улахан педагогическая энциклопедия Кэбээйского улуса диэн кинигэ бэлэмнии сылдьабыт. Ону таһынан эмиэ Кэбээйи орто оскуолатын туһунан кэпсиир кинигэ сүрэхтэниэхтээх. Уонна оттон кэрэ кэнчээри оҕолорбутугар анаан буоллаҕа дии. Аан бастакынан араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Научнай билим өттүттэнэн даҕаны уонна бу спортивнай да өттүтүнэн уонна айар дьоҕурдарын Арыйыыга эмиэ аха. Кырдьык наукаҕа номнуо чэчиһилээххит эһиги бу аҕыйах хонуктааҕыта ааспыт нэдиэлэҕэ Мукучу улууһуттан Айыллаана Андросова ахсыс кылаас үөрэнээччитэ Куоҕус Уйбаан туһунан үлэтэ боруонса мэтээли Москваҕа Леонардо бүтүн Россиятааҕы бэстибээл кыайыылааҕа боруонса призера буолла. Ити курдук олоҥхону үөрэтии салҕанар. Дьоттон олоҥхо ыһыаҕар төһө элбэх ыалдьыты көрсөргө, кинилэри түһэрэр, сынньатар уонна оттон тэрээһиҥҥэ кытыннарар Ити салааҕа тугу этиэҥ этэй? Билигин бу тутуу түһүлгэҕэ араас тутуу үлэтэ бара турар. Ону таһынан тэрээһиннэрбитин бэлэмнии сылдьабыт. Уопсайа кэтэһэбит диэн оттон 25 тыһыынча курдук киһини кэтэһэбит. Араас социальнай объектарынан официальнай делегациялары түһэртиэхпит. Ону таһынан палаточный городок эмиэ баар буолуоҕа. Дьоммутун хайдах ханна түһэрэрбитин, тугунан аһатарбытын ол үлэни эмиэ бэлэмнии сылдьабыт. Бары бииргэ олох хас нэһилиэк үс-түөрт улууһу көрсүөхтээх диэн түһүлгэлэригэр тиийэн аһатан, концертатан, Кэбээйибит улууһун историятын кэпсээн, нуччалыы эттэххэ достопримечательности Кобяйского улуса и села Кобяй көрдөрөн, Оннук бу бэлэмнэнэ сылдьабыт. Онтон Кэбээйи бу Саха сирин сүрэҕэ диэбит. Кини картаҕа саамай Саха сирин тэбэр сүрэҕэ диэн бэлиэтэнэн сытар. Үс эбэм холбоспут сирэ Алдан, Бүлүү уонна Өлүөнэ. Ол иһин күүстээх аналааххыт. Оннук Кэбээйи улууһа республикаҕа Единственный буолар буоллаҕа дии үс өрүс тардыылаах, уу куттаах сахалар Саха сирин тэбэр сүрэҕэ Кэбээйигэ кэлэн сылдьыҥ ыалдьыттааҥ, астына дуоһуйа сынньаныҥ, бэйэ-бэйэҕитин кытары билсиҥ. Уонна Кэбээйибит ыраас, чэбдик тыынынан тыыныҥ диэн Өссө төгүл республика олохтоохторун ыҥырабыт. Ол да иһин Кэбээйи улууһун киинин Сангаары саҥарар хайа диэн ааттыыллар. Ол эбэтэр дьон саҥарбыта ой дуораана буолан хайалар быыстарынан ити курдук куйаарга бара турар эбит. Оттон бу сайын Кэбээйигэ олоҥхо барахсан дуорайан куйаарга түмсүүнү, сомоҕолоһууну кэрэһэлиир өссө биир дьоһун олоҥхо түһүлгэтэ ыытыллыаҕа. Биһи кэбээйилэргэ ити курдук ситиһиини айар түмсүү этэҥҥэ буоллун, дьон сомоҕолоһуута үөрүүтэ, итиэннэ норуот култууратын тылын илдьэ этэҥҥэ буоллун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Махтал. Эһиэхэ эмиэ. Бу курдук биһиги кэлэр түһүмэхпитин кэтээн сэҥээриҥ, Кэбээйи улууһун Сангаарыттан биһиги аһаҕас эфирбитин бу курдук салгыы ыытыахпыт. Бүгүн ассырдаһар биһиги көрдөр итиннэрэ национальный компаниябыт Сангаар улууһун кииниттэн быһа холбонуулары итиэннэ аһаҕас эфирдэри ыытта. Мантан салгыы биһиги кэлэр түһүмэххэ бу Сангаар промышленнай бөһүөлэгэр сахалыы тыыны иҥэриигэ итиэннэ бу биһиги бэйэбит олоҥхобутун. тойукпутун, хомуспутун хайдах курдук ыччакка тиэрдэрбитин салгыы аҕыс эфиргэ кэпсиэхпит уонна спорт түһүлгэтигэр оччолорго дуоҕа боҕуртан саҕалаан бу спорт көрүҥэ хайдах сайдарын кэпсиэхпит. Биһигини кэтээн Сангаартан саха көрдөрөр-иһитиннэрэр национальнай компанията. Онон биһигини кытта бииргэ буолуҥ күндү көрөөччүлэрбит уонна истээччилэрбит. Биһиги көрдөрөр иитинэрэр национальнай компаниябыт Сандал Сааһаан шахта бөһүөлэгиттэн Сангаартан аһаҕас эпиири ыытар. Былыр улахан тэрээһиннэр иннилэринэн эбэтэр дьоро күннэргэ сахалыы күпсүүрү дорҕоонноохтук охсон үтүө түгэннэр буолалларын түстүүллэр эбит. Ол иһин бүгүн Саха көрдөрөр иитинэрэр национальнай компаниятын биир үтүө түгэнин кэрэһэлээн Саха күпсүүрэ бу промышленнай бөһүөлэккэ оонньуур. Бүгүн биһиги Дьүрүскэн диэн ааттаах бу оҕолор түмсүүлэрин эһигиннигитигэр таһааран турабыт. Биһиги салайааччыта Элла Павловнаны кытта бу оҕолор түмсүүлэрин тула кэпсэтэбит. Дьэ, бу саҕалааһын хайдах, хаһан, туох санааттан тэрийэргэ санаммыккыт? Балаҕан ыйыттан мин үлэлээ хаҕылаабытым. Мин манна Хангарга үөрэхпин бүтэрэ түһээт, бэйэм кэлэммин исписээлинэспинэн үлэлии кэлбитим. Дьэ, ылан көрдөххө, промышленнай бөһүөлэккэ бу курдук сахалыы тыыны иҥэрэр олус улахан суолталаах. Эн оҕолоргун кытта кэпсэтиэхпит. Аатыҥ ким диэний? Софронов Володя диэбин. Володя, дьэ, эн оонньуур үнүстүрүмүөнүҥ туох диэний? Күпсүүр диэн. Дьэ эрэ, оонньоон иһитиннэр эрэ. Туох ис хоһооннооҕуй, хайдах оонньууллар эбитий, истиэххэйин, көрүөххэйин. Олус үчүгэй. Дьэ, ханнык ити дорҕоону таһаардыҥ? Дорҕоон барыта суолталааҕа буолуо дии. Аха. Холобур, долгуйууга былыр улахан кыргыһыыларга киириэхтэрин иннинэ хайдах күпсүүрүнэн таһыйан оонньууллар этэй? Хайдах дорҕоон этэй? Оннук уратылаһыы баар дуо, Элла Павловна? Биһиги буолла бутук тиэмпэни биэрэбит хомус конньуурга. Тэтим буоллаҕа дии. Тэтим. Тэтим олус үчүгэй. Бу оҕолор хаһааҥҥыттан хас сыл дьарыктанан маннык ситиһиигэ кэллилэр? Бу балаҕан ыйыттан хаҥа хаҕалаабыппыт. Хаҥа Дьүрүскэн диэн ансаамбыл арыллыбыта. Дьэ, ааттыын Дьүрүскэн оҕолорум бүгүн биһиэхэ Дьүрүскэн дьикти матыыбын бэлэхтиилэр. Биһиги аттыбытыгар, баһаалыста, аатын кимий? Иванова Алиана диэммин. Алиана илиигэр тутан турар бу саха национальнай инструменэ туох диэн ааттааҕый, хайдах киниэхэ оонньуулларый? Көрүөххэ. Хомус диэн Дьэрэ сахалы хомуска дьүрүһүй. Махтанабыт. Элла Павловна хас биирдии хомус бу дорҕооно суолталаах. Хайдах оҕолору ити тэҥ гына биир тэтимҥэ оонньоторго үөрэтэҕитий неделяҕа хас күн итиннэн Аха, биһиги аан бастаан бастатан туран биһиги распевкаланабыт, артикуляционные упражнениялар оҥоробут. Оҕолорго бу аан бастаан аһаҕас дорҕооннортон хаҕалыыбын. Саха төрүт төрүт тылларын үөрэтэллэригэр көмөлөһөр бу хомус нөҥүө. Бу биһиги буоллаҕа традиционный, бастаан традиционный ньыматта хаҕалыыбыт, онтон аныгылыы эмиэ үөрэтэн хаҕалаабытым. Бу Данилова Дарина холобура аныгылыы оонньуур ат тэтимигэр, голосовой имитациялаах, онтон бу буолла бу оҕолорум традиционнайтан хаҕалаабыттара. Дьэ, оччотугар билигин биһиги аныгылыы тэтими уонна үгэскэ кулуйбут ити тэтимнэри оҕолор толоруругар истиэххэ. Эмма Павловна, баһаалыста оҕолоргун. Дарина толоруоҕа. Дарина биһиэхэ толоруоҕа. Ол биһиги камера диэки көрөбүт, Дарина. Ити курдук биһиги Дьөһөгөйбүт ыйыгар Дьөһөгөй хайдах курдук кистээн ааспытын иһиттибит. Бүгүн култуура күнүгэр бу култуура халаатын үлэһиттэригэр култуура аһылынан өссө биир дьикти дьүрүскэни иһиттибит. Ылан көрдөххө дьэ бу дорҕоон суолтата итиэннэ оонньуур үнүстүрүмүөн көрдөрүөххэ эрэ Дарина баһаалыста ханнык туох суолтаны бу оонньуурга илдьэ Биллэн турар тимир уустара Захаров буоллун, Тарабукин буоллун, Гоголев буоллун атын-атын буочардаах тимир уустара ол оонньуурга ханнык эмит суолталаах дуо ис хоһоонун тиэрдэргэ? Биһиги сыыйа тардыы диэн традиционный ньыма баар Ону сыыйа тардан оонньуубут. Онно традиционный буолар. Онно биһи сыыйа тардарбытыгар биһиги тыыммытынан үлэлиибит. Тыыны тыынынан эрчийэммит традиционныйга. Онтон уонна кылгас тыыннаахтар диэннэр бааллар. Бу холобура Даринаҕа кылгас тыыннаах хомустаах, ону бу аныгылыы тиэмпэ, түргэн тиэмпэҕэ оонньуур. Ити курдук хомус бэйэтин суолтатын сүтэрбэт былыр-былыргаттан ити курдук үгэскэ олоҕурбут тимир уустара барахсаттар илиилэрин иминэн уустаан, ураннаан бу хомус тылын төһө хотуулаахтык оҥороллорунан дьүрүскэн эмиэ ити курдук киэҥ куйаарга тахсар күүстээх буолар эбит. Эйигин кытта дьэ дьүрүскэҥҥэ оҕолор өссө ханнык саха инструменнэригэр оонньуурга дьарыктаналларый, Эмма Павловна? Биһиги буоллаҕына бу Максим Ионовка туох сиксиир диэри шумовой инструмеҥҥа аан бастаан миэхэ оҕолор кэллэхтэринэ аан бастаан хатаан хомустаабат оҕолору бу үстүрүмүөҥҥэ оонньотобун сиксиир диэн мантан оҕол маннык оонньоотохторуна оҕолор буоллар бэйэ-бэйэлэрин истэ үөрэнэллэр бастаан ритматын темпэтин истэ үөрэнэллэр онтон бу маннык дьаҕа сиксиир диэн үстүрүмүөн төрүт үстүрүмүөннэрбитигэр оонньооннор кэнники хомуска үөрэнэллэр бэйэлэрэ тута үөрэнэллэр Дьэ ити курдук дьаҕа итиэннэ сүксүр билигин биһиги истиэххэйин оҕолорбут хайдах курдук оонньуур сатабыллара. Баһаалыста, оҕолор оонньуоххайын эрэ. Сарсыарда саһарҕа дьэгэйдэ ырыалара тойуктары тыллана бардылар эһэкэй оһуокай эһэкэй оһуокай эһэкэй оһуокай эһэкэй оһуокай Дьэ ити курдук былыр-былыргаттан Сэбиэскэй Сойуус саҕана дойду 15 араас өрөспүүбүлүкэлэрэ түмсэн шахтаҕа үлэлээбит эбит буоллахтарына, билигин бу манна нуучча тылын сэргэ сахалыы тыын үгэһэ киирэр. Онуоха Эмма Павловна Павлова курдук анаан-минээн оҕолору үөрэтэ кэлбит эдэр уһуйааччы бу улахан кыаҕын, ситиһиитин саҕалаан эрэр үлэтин биһиги улаханнык биһириибит. Оҕолор дьэ бүгүн бу үтүө күҥҥэ эһиги Саха көрдөр иһитиннэрэр национальнай компаниятын көрөөччүлэригэр, араадьы истээччилэригэр, төрөппүттэргитигэр биир хаассылаахтаргытыгар тугу баҕарыа этигитий? Не знаю. Сиэрэ? Мин мин бабабар здоровья желаю. Самое главное – здоровье. Доруобуйа баар буоллаҕына, биһиги хаһан баҕарар бөҕө куттаах буолабытыттан быйыл бу Кэбээйи улууһугар доруобуйа харыстабылыгар өссө биир национальнай бырайыак чэрчитинэн саҥа поликлиника үлэҕэ киирбитэ. Матрена Терехова аатын сүгэр бу поликлиника далааһыннаахтык үлэлиирэ. Бу норуот Кэбээйи улууһун дьоно-сэргэтэ кэскиллээх буолуутун түөрэҕэ. Эһиги Эмма Павловна бу улууска кэлэн саамай сөхпүккүт, саамай сэргээбиккит тугуй? Манна кэлэн бараммын бу оҕолортон ураты мин дьүөгэ клуб бабушек дьарыктыыбын. Кинилэри тойук той олоҥхо туруорбуппут сүүрбэ киһилээх олоҥхо. Хангарга аан бастакытын сыанаҕа олоҥхо турбута сүүрбэ киһилээх. Бу оҕолору кытары холбооммун, дьүөгэлэри кытары сүүрбэ киһилээх дьырыбына дьырылыатта уонна тойон дьөллүүт бухатыыр диэн олоҥхо турбута. Онно бу мин һөҕөбүн, бу эбээлэр наһаа талааннаахтар эбит уонна наһаа баҕалаахтар. Дьиҥинэн, уруккаттан бу промышленнай бөһүөлэк буолан, манна сахалыы тыын иҥмитэ уустуктардаах этэ. Куруук, били этэргэ дылы, дойду араас муннуктарыттан кэлэн үлэлиир-хамсыыр буоланнар, национальнай культураҕа бу кэнники кэмнэргэ улахан саҕалааһын уонна үтүө ситиһиилэр баар буоллулар. Дьэ ити эбэлэр олоҥхону туруоран ханнык санааҕа кэллилэр? Ордук тугу биһирээтилэр? Эбээлэр тойбуттара, сорох сорох эбээлэр аан бастакыларын сыанаҕа туойбуттара. Сайынан бу олоҥхо аан бастакытын турбут буолан, кинилэргэ хаҥатыын биэрбитэ диэххэ сөп. Хатаан маннык бу тойугу туойар эбиппин дуу диэннэр сөхпүттэрэ. Дьэ, ити курдук биһиги бу аҥардас ыччат эрэ буолбакка, аҕа маастаах дьон эмиэ саха тыыныгар, саха култууратыгар үөрэтэн, быйыл Кэбээйигэ ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕар саҥа тирэхтэр ууруллаллар. Эмма Павловна, билигин өссө биһиэхэ тугу оонньоон иһитиннэриэххитий? Мин хомуска бэйэм оонньоон иһитиннэриэхпин баҕарабын. Дьэ, онон, баһаалыста, билигин эн Эмма Павловна хомуска бэйэҥ оонньуоххун сөптүй? Хомускун дьэ кэлбитиҥ. Бар. Дьэ, ыла туруоххайыҥ эрэ. Онуоха диэри биһиги бу бүгүн саха саамай биир сөбүлээн оонньуур хоҥуһугар, итиэннэ бу күпсүүрүгэр буоллун, дьаҕаҕар уонна биллэн турар тойуктуурга саҥа специалистэр кэлэн Сангаарга саха фольклора саҥа тыыннанарыгар улахан кылааттарын киллэрэллэрин бэлиэтиэх тустаахпыт. Земскэй култуура үлэһитэ чэрчитинэн Быйыл бу манна Сангаарга эмиэ саҥа үлэһиттэр кэллилэр. Оттон бу көрөр оҕолорбут дьигинэн бары Сангаар бастакы нүөмэрдээх нуучча тылынан үөрэтэр оскуолаҕа үөрэнэллэр. Ол эрээри кинилэр саха култууратын кини үтүө үгэстэрин үйэтитэргэ баҕалаах буолан, сахалыы инструменнэргэ оонньууллар. Уһуйааччылара Эмма Павловна Павлова. Элла. Пожалуйста. Махтанабыт, Элла Павловна. Дьэ, тоҕо биһиги бүгүн икки хомус дьүрүскэнинэн оонньоотубутуй? Туох уолталааҕый уратыта? Мин бу хаамай өннүр хомуһум сыйатардан Герасим Тарабукин хомуһа буолар, уһун тыыннаах. Онтон бу буоллаҕына Роман Ильич Готовцев оҥорбут хомуһа бу. Ытырар хомус диэн буолар. Бу хомуһунан мин хака эрэ култууратын буолбакка, биһиги хотугу ахсааннаах норуот активистката быһыытынан мин бу хотугу фольклору эмиэ тарҕатабын. Онно бу хотугулуу оонньоон иһитиннэрдим кылгастык. Дьэ, кырдьык уратылаах буолар эбит. Холобура этим, оһуохай эмиэ улуустарынан туспа уратылаах эбит буоллаҕына, бу хомус дьүрүскэни эмиэ хити курдук уратынан арахсар. Билигин биһиги истибиппит курдук бу Кэбээйи улууһун сиэгэнигэр, сэбээнигэр олохсуйан олорор эбээн норуотун үтүө үгэһин билигин Элла Павловна бу хомус дьүрүскэнигэр эмиэ хоһуйда. Дьэ, оҕолор бу оонньууларын сэргэ төрөппүттэрэ итиннэ сыһыаннара хайдаҕый? Төрөппүт баҕарар буоллаҕына, оҕо кыайыыга ситиһиигэ дьулуһуон сөп. Аха, бу манна этиэх баҕарабын. Төрөппүт оҕотун маннык поддержкалаан өйүөн наада сөп. Төрөппүт интэриэстээх буоллаҕына, бу оҕолор эмиэ баҕалара күүһүрэр. Онон икки өттүттэн уһуйааччы, төрөппүт уонна оҕо бииргэ ылыстаҕына биһиги култуурабыт инникитин үйэттэн үйэҕэ саҥа хардыыларга, саҥа ситиһиилэргэ ити курдук иннин хоту баран иһиэҕэ. Дьэ, биһиги бу сюжеппит түмүктэниитэ оҕолор эмиэ оонньуохтарын сөп. И Вова оонньоо күпсүүргэ. Дохсунутустыһа оҕолор эһиэхэ дьүрүскэн бу курдук түмсүүгүтүгэр куруук ситиһиилээх уонна күпсүүр тыһынан үтүө үгэстэргэ, үтүө түһүлгэлэргэ ыҥыра туруҥ. Онтон биһиэхэ баҕарабыт өссө даҕаны бу оҕолор ситиһиилэрэ Саха сиригэр уонна улахан түһүлгэлэргэ тахса туралларыгар инники былааҥҥыт? Махтал. Биһиги былааммыт бу оҕолорбун халгыы дьарыктаан, сайдаан бу туохха тахсыахпытын баҕарабыт. Бу международный уровеньга тахсыахпытын баҕарабыт. Ити баҕа санаата оларгар Халгыы, халгыы хайдан иһиэхпит диэн биллэринэ эрэллээхпит. Бу курдук шахта улахан аатырбыт бөһүөлэгэр Сангарга сахалыы тыын киирэр. Саха фольклора ити курдук сайдар, үүнэр, чэчириир. Оҕолор биһиэхэ махтанабыт. Оттон кэлэр түһүмэххэ биһиги спорт эйгэтин тула кэпсэтиэхпит. Биһини сэргээн, кэтээн олоруҥ. Кэбэйи улууһа култуураҕа, үөрэххэ эрэ буолбакка, өссө спорт эйгэтигэр эмиэ бастыҥнар кэккэлэригэр сылдьар. Былырыын ыытыллыбыт Тааттаҕа Манчаары оонньууларыгар Кэбээйи улууһа бэйэтин бөлөҕөр бастаан муҥутуур кыайыылаах буолбута. Биһиги аттыбытыгар Кэбээйи улууһун спортка салаатын начальнигын хобуйааччы Анатолий Федосеевич Мордовской. Бу эн тутан турар улахан кубогыҥ бу тугуй? Бу сайын этиллибитин курдук Тааттаҕа ыытыллыбыт Манчаары кыайыылааҕын кубога биһиги үһүс группаҕа ситиһиилээхтик кыттан бастаабыппыт. Дьэ, бука бэрт ыарахан кубок. Хас киилэлээҕий? Ото бу Кубок бэйэтин киилэ аҕыс киилэлээх кубок. Дьэ. Ыйааһыннаах. Ити курдук улахан ыйааһыннаах уонна суолтатынан эмиэ улахан киэҥ ис хоһоонноох маннык кубоктары Кэбээйи хаһыс да төгүлүн инники кэккэҕэ сылдьан дойдутугар илдьэ кэлбитэ. Бу иннинэ эһиги өссө Уус Алдаҥҥа эмиэ инникилэр кэккэлэригэр сылдьыбыккыт. Аха, иккитэһинчи хипэккэ сыллаахха Уус Алдаҥҥа ыытыллыбыт саха норуотун спартакиадатыгар иккис миэстэни ылбыппыт. Ол иннинэ Бэрдьигэстээххэ эмиэ Кэбээйи улууһа иккис миэстэ буолан турар. Дьэ үчүгэй. Бу курдук уонча киилэлээх биһиги кубокпытын билигин миэстэтигэр илдьэн ууруоххайыҥ. Оттон билигин бу кэмҥэ биһиги кэннибитигэр оонньуу сылдьар теннис уолаттарын кытта кэпсэтиэхпит. Бу аны миэстэтигэр ууран бараммыт дьэ баһаалыста Анатолий Федосеевич. Хаһааҥҥыттан эһиэхэ бу манна теннис буоллун, дартс буоллун куруһуоктарыгар эрчиллии, дьарык хайдах ыытылларый? Дартс көрүҥэ оттон уопсайынан саха иһигэр даҕаны хаҥа хаҥа көрүҥ. Онон биһи даҕаны дьоммут онтон туора турбаккалар дартсынан оонньообуттара уже номнуо үһүс сылыгар барда. Онтон остуол тенниһигэр биһиги тренербит Роман Николаевич Сметанин былырыын Турцияҕа ыытыллыбыт норуоттар иккардыларынааҕы международный турнир чөмпүйүөнэ билигин Роман Николаевич бу оҕолору дьарыктыы сылдьар. Кини эмиэ үлэлээбитэ номнуо ыраатта. Тоҕо ону сылдартан тренеринэн үлэлиир. Инньэ гынан дьэ остуол тииниһигэр эһиэхэ бастакы кыайыылар ситиһиилэр эмиэ кэлиэхтэрин сөбөй. Оннук. Туохтарбыт үчүгэйдик оонньуур оҕолорбут билигин соҕуруу көһөн барбыттар, онно бааллар, онно дьарыктаналлар. Кэлэр кэлэр сылга ыытыллыахтаах Ньурба спартакиадатыгар эмиэ оҕолорбут хамаанда турарын кыттыахтара. Ону сэргэ дьэ бу Кэбээйи улууһа былыр-былыргаттан Дыгынтан хаҕылаан Дуоҕа Боотуртан силиһин тардыбыт бу улахан бөҕөстөр, мадьыналар, итиэннэ сымсалар, итиэннэ быһыйдар дойдулара. Инньэ гынан эһиэхэ өссө ити даарс оонньуутугар дьон сааһыттан, ханнык омугуттан тутулга суох оонньуулар эбит дьэ билигин кимнээх оонньуулар итиннэ? Билигин ким баҕалаах оонньуур? Эппитин курдук, сааһыттан бэйэтин доруобуйатыттан хааччаҕыттан тутулуга суох ким баҕарар оонньуон сөп. Спордунан эрдэ дьарыктамматах даҕаны киһи оонньуон сөп. Барыларыгар табыгастаах, барыларыгар сөп түбэһэр оонньуу киһиэхэ бары ким барыта оонньуон сөп. Ол иһин булан урукку өттүгэр Дыгын оонньууларыгар Кэбээйиттэн силис тардыбыт Уваровскай, Колесов, өссө Артем Артем Дьяконов, Яков Дмитриев ситиһилээхтик быйылгы туохха эмиэ путевка ылбыттара. Сайын ыытыллыахтаах Дыгын оонньуутугар Алеша Уваровскай оттон мантан хаас эмиэ сүдү дьарыктанаҕына путевканы ылыаҕа. Кэбээйэр улууһа эттэххэ икки сыл тухары үстүү Дыгыны кытыннарар. Атын улуустарга элбээбитэ икки буоллаҕына биһигитэ сыл аайы үстүү спортсмен Дыгыҥҥа кыттар. Ити, конечно, элбэх этэ. Оннук ээ, олох сэдэх түгэн уонна кэрэхсэбилэ баар биир дьиэ кэргэнтэн манна аатырбыт спортсменнар эмиэ бааллар. Ол курдук өскөтүн Уваровскай бэйэтэ итинник кыайыылаах эбит буоллаҕына, кини балта Зинаида Саяна. Саяна. Саяна билигин Парфенова кэргэнинэ. Саяна эмиэ туохха Дыгыҥҥа кыс эккирэтиитигэр сүүрэн турардаах. Онон биир дьиэ кэргэнтэн эмиэ кыттан тураллар. Биир дьиэ кэргэнтэн Дыгын оонньуутугар ити курдук убайды балыс кыттан тураллар. Ону тэҥэ Зиничева чэпчэки атлетикаҕа эмиэ иннин байытарбатах сүүрүк кыстааххыт дии. Татьяна Зиничева аха кэбээйи кэбээйи Мукучутуттан төрүттээх кыыс спортивнай оонньууларга эмиэ мэтээл боҕоллоох республика биир бастыҥ сүүрээччитэ. Биһиги билигин пока тугунан үөрэҕин бүтэрэн үлэлээн эрэр. Ити курдук Кэбээйи сымсаларан, быһыйдаран, күннэтэ бу курдук чөл олоҕунан дьарыктанар. Итиэннэ маннык теннис үрүҥ мээчигин көччүтэ көтүтэр буоланнар кинилэр чахчы даҕаны улахан ситиһиилээхтэр. Баһаалыста уолаттар билсиэххэйиҥ, мин аттыбар чугаһыаххайыҥ. Баһаалыста дьэрэ, бэйэтин ракеткатын туппутунан биһиэхэ Бэйэтин билсиһиннэри тенниска оонньуур улахан баҕалаах. Аатын кимий? Женя диэммин Федотов. Женя дьэ, манна дьарыктанар эйиэхэ ханнык туох санааны биэрэрий, эйиэхэ ордук туохха көмөлөһөрүй теннис оонньуута? Это спорт, здоровье биэрэр улахан. Но мышлениебын развивать диир. Аҥардас бу тэтимнээх оонньуура буолбакка, өссө өйгө эмиэ толкуйга улахан туһалаах эбит дии. Туһалаах буолла. Дьонтон эн бу Кэбээйи ханнык спортсменнарынан киэн туттаҕыный? Биир дойдулаахтаргын билэриҥ буолуо. Алты Дыгын оонньооччуларын Артем Дьяконов, Яков Дмитрий, Семенов Уйбаан, онуктары Киэн туттаҕын. Киэн туттабын. Дьэ бу курдук уолаттар кыайыыларынан эдэр ыччат билигин эмиэ кынаттанан инникитин бу бүгүн оонньуу сылдьар оҕолор ааттарын биһиги дорҕоноохтук улахан түһүлгэлэргэ истиэхпит. Баһаалыста. Анжелика диэммин. Мин тенниһинэн өр дьарыктанабын. Э, уруккуттан дьарыктанаҕын эбитти. Үс да төрт да сыл буолла. Ону наһаа сөбүлүүбүн. Ону теннис мышлениеҕын сайдатар, түргэҥҥин, сүүрэргин, көтөргүн ин барытын развивайдыр хүлин үчүгэй баайы. Сымса буоларга эмиэ үөрэтэр буоллаҕа. Оттон ханнык эмит улахан түһүлгэлэргэ кыттыбытын дуу? Биирдэ спартакиадаҕа хас икки сыл анараа өттүгэр буолу кыттыбытым. Хайдах Отон сыл аҥара эрэ сылдьыбытым хүлин долгуулалаах этэ, отон Үчүгэй этэ. Дьэ бастакы саҕалааһын этэ оттон инникитин теннис бу улахан остуолугар эн ааккын биһиги эмиэ истиэхпит диэн эрэнэбит. Махтанабыт. Баһаалыста, эн дартска олус имигэстик оонньуу сылдьаргын көрдүбүт. Биһиги кэннибитигэр дартс турар ити сонун көрүнүҥ эбит Ити көрүҥүнэн билигин ордук тэрилтэлэр чааһынай дьиэлэргэ ну, любой квартираҕа да оонньуохха сөп. Киһи баҕалаах эрэ буол. Ханна баҕарар туруордуҥ даҕаны оонньуугун. А так бэйэм оҕолору остуол тенниһигэр дьарыктыыбын. Сайдыс дополнительное образование кружок итэбин. Эбии үөрэхтээһиҥэ буоллаҕа. Эбии үөрэхтээһиҥэ. Дьэ, кэтэн көрдөххүнэ, оҕолор ситиһиилэрэ хайдаҕый? Бастаан бу ракетканы сөпкө тутуттан хаҕалаан, имигэс уонна холку буоларга туох саҥа ситиһиилэр баалларый? Оттон бастакыттан оҕолору кыра эрдэхтэриттэн дьарыктыахха наада. Онтон кинилэр кыра эрдэхтэриттэн түргэнник ылыналлар. Төбөлөрө үлэлиир, физически бэйэлэрэ үлэлииллэр. Барыта сайдыы түргэнник барар. Инньэ гынан ситиһии бэйэтэ тахсар кэлэн иһэр диэн этиэхпин баҕарабын. Инньэ гынан, А так бэйэм кыра эрдэхпиттэн оонньуубун, билигин ветераннарга оонньуубун. Теннис аан дойдуга международнайдарга баран кыттабын, миэстэлэһэбин даҕаны. Быйыл оттон табылыннаҕына чемпионат мира барыахтаахпын Сеул куоракка, Южная Корея. Уонна то бу оҕолорбун дьарыктыы сатыыбын. Кыра оҕолор бааллар, ортокулар да бу улахаттарым. А так онно иннибит диэки баран иһэбит. Биллэ турар, оонньуу ньымата кистэлэҥэ диэн баар буолуохтаах. Эн ордук туохха болҕомтону уураҕыный? Оттон ол оҕо оҕотуттан тутулуктаах. Сорох оҕоҥ сымса түргэн буолар, сорох оҕоҥ арыы мөдөөн буолар, ону көрөн оҕоҕо бэйэтин тугун сыһарыахтааххын. Холобура, хайдах бу оҕо кыайыыга дьулуурун тугун тиксиһиннэрэн ону булаһатыахтаахпыт. Оннук ээ. Оттон тренер диэн бу сыалы табарга иитиигэ биир улахан оруоллаах. Онон дьэ эн билигин Дарска сыалы хайдах табаргын көрүөххэ сөптө. Даарс булдьата эмиэ бу киһи бэйэтин санаатын тобуларыгар, санаатын олоххо киллэрэргэр биир улахан тирэх буолар көрүҥ. Хайдаҕый билигин манна даарс булдьабыт арааһа уох быһалаах туоттыбытыгар. Дьэрэ, онон билигин көрүөххэйиҥ, даарс ханнык баҕарар кэмҥэ, ордук кэнники кэмҥэ бэйэтин улахан бу дьарыгын хаска кэллэ? Тоҕус туон дуо? Это холобура бу большой раунд диэн аатыра. Матадиктаах аламмыт маннык барытын бараммыт сүүрбэҕэ кэлэбит. Сүүрбэҕэ кэлэн бараммыт бу бул диэн баар. 25-тээх, онтон биэһэннээхтэн. Холобура итинник барытын туохтааммыт быраҕаттааммыт баран иһиэхтээхпит. Эйигин билигин дьэ сыалын тапта диэн көрдүбүт, хөп быһылаах. Сыалы таптыбыт, биирдэ хаалаанын маннык баран иһиэхтээхпит. Олус үчүгэй. Махтанабыт ити курдук өрүү сыалгын табаргар уонна оттон Соҕуруу Кореяҕа сотору кэминэн Сеулга ыытыллыахтаах норуоттар икки ардыларынааҕы улахан түһүлгэҕэ эмиэ кыайыылаах инникилэр кэккэлэргэ таххаргар баҕарабыт. Махтал. Дьэ бу курдук Кэбээйигэ спорт сайдыыта бу биллэн турар улууска спорт управлениетын тиһиктээх үлэтиттэн эмиэ улахан тутулуктаах. Билигин ылан көрдөххө дьэ кэлэр бу Ньурбаҕа ыытыллыахтаах оонньууларга номнуо бэлэмнэнии аҕыланна дуо? Бэлэмнэнии хаалыммыта өссө ырааттаҕа дидигинэ. Адаак быйылгыттан туохтары ыыттылар сүүмэрдиир күрэхтэри игровой көрүҥнэргэ баскетбол, волейбол уонна футболга биһиги онно холонон көрдүбүт бэйэбит күүспүтүнэн онно инникитин даҕаны ыытыллар көрүҥнэргэ ситиһиилээхтик кыттаммыт үс иһигэр олорор гына ситиһиэхтээхпит. Бу спорт аҥардас эт-сиин өттүнэн эрэ чэгиэн буоларга буолбакка, киһи уһун үйэлээх, үтүө санаалаах уонна түмсүүлээх буоларыгар олук уурар күүһүгэр тугу диэн этэй? Отон киһи спордунан дьарыктанан баран хайаан даҕаны улахан ситиһиилэри ситиспэтэҕинэ даҕаны кыра оҕолорбут киһи буолан улааталларыгар туох өйдөрө-санаалара бэйэлэрин көрүнэ сылдьаллара уже спорт сүрдээх элбэх кылаата биэрэлиннэ. Ылан көрдөххө, Сангаар оччотооҕу шахта бөһүөлэгэ доруобай олоҕу тутуһарга биир инники күөҥҥэ сылдьар нэһилиэнньэлээх пуун буолар. Өссө 1969 сыллаахха Саха сиригэр аан бастакыннан ирбэт тоҥҥо бассейн үлэлээбитэ. Инньэ гынан бу манна ууһуттар уонна ылан көрдөххө Олоҥхо дойдутугар ыытыллыбыт наука улахан түһүмүлкэтигэр этэн тураллар, Кэбээйилэр бу ууһут итиэннэ уу куттаах дьон диэн. Ол эбэтэр Алдан, Өлүөнэ, Бүлүү эбэлэрэ холбоспут сирдэрэ бу уу кутун үөскэтэллэр. Оттон уу бу олоххо тардыһыы уонна олох тэбэр биир сүрэҕин мэктиэтэ буолар. Дьэ инньэ гынан инники былааннар тустарынан уонна ыччаты угуйууга үөрэтиигэ санааларыҥ. Ото ханнык баҕарар спортсмен спорду тэрийээччи киһи баҕа санаата үрдүкү спортивный чыпчаал ол эбэтэр норуоттар икки аан дойду чемпионаттар олимпиада диэн курдук биһиги спортсменнарбыт үрдүкү чыпчааллары ситиһэллэрин баҕарабыт Кэбээйи улууһуттан уже норуоттар икки ардыларынааҕы спорт маастардарын иитэн таһаардыбыт ол курдук окко Даяна Винокурова уонна Роман Ибрагимов мастера спорта международного класса буолулааттылар. Ол курдук это биһиги оҕолорбут инникитин үрдүкү ситиһиилэри ылалларыгар үлэлэһэбит. Өстө эһиэхэ боксер кыргыттар бааллар дии биир дьиэ кэргэнтэн. Халгаева Акулина, Лина, Муркан, Василиса, Анюта ити билиҥҥитэ Россия араас түһүлгэлэрин ситиһиилээхтик кытта сылдьаллар. миэстэ бөҕөтө миэстэлэстилэр, Дети Азии эмиэ миэстэлэспиттэрэ. Ол да иһин булум, оччолорго өссө Сангарга бу манна олимпийскай чемпионнар түһүлгэлээн кэлэн барбыт сирдэрэ буолар. Өссө Ярыгин гаастаах мастаахха кэлэн бу өйдөбүнньүк бэлиэ туруутугар эмиэ кыттан барбыта дии. Бу улахан ситиһии. Олимпиада итиэннэ улахан түһүлгэ кыайыылаахтара муҥутуур чыпчаалы ситиспит дьон манна кыттыыта спортка эмиэ бэйэтин бэлиэтин хаалларбыта буолуо. Оннук Кэбээйи улууһугар Иван Ярыгин, Владимир Голованов, Владислав Веденин, Владислав Тихонов курдук улахан спортсменнар биһиги Союз олимпиецтэрэ кэлэннэр Кэбээйигэ төрөөн-үөскээн, олохсуйан мантан тахсыбыттара. Бу эмиэ кырдьык сүрдээх интэриэһинэй сүдү көстүү буолар буоллаҕа дии. Онон спортынан дьарыктаныҥ, түмсүүлээх буолуохха диэн бүгүҥҥү биһи биэрэбитин түмүктүөххэ. Онно махтал. Эн баҕаһынаҥна. Отон спорду тапта, спордунан дьарыктанын, ситиһиилээх болу. Бу курдук Кэбээйиттэн бу силистэринэн таххыбыт биһиги народнай суруйааччыларбыт Николай Лугинов, Владимир Федоров эппиттэрин курдук киһи олоххо ситиһиитэ бу чөл буолуута. Уһун үйэлэниигэ хардыыны уурар күүс бу чөл олоҕу талыы. Онон доруобай буолуҥ, түмсүүлээх, дьонноох буолуҥ. Кэбээйи сирэ Сангаар өссө даҕаны силигилии хайда турдун, оттон бу айын Кэбээйи олоҥхо ыһыаҕар түмсүү түһүлгэтэ чөл олоҕу, уһун үйэлэниини өссө даҕаны дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэ турдун. Сангаартан көрдөрөр-иһитиннэрэр национальнай компаниятын Сандал сааһа эһиэхэ сырдык санааны сахтын. Кэлэр биэриилэргэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ, Сангаар Саха сирин тэбэр сүрэҕэ.